Kei te haere atu, kei te noho mai rānei. Koira te uru pounamu e hāngai ana ki a Luke McAlister, whai muri iho i tana kore whakatīnana atu ki ngā whakaharatau a tōna kapa o te whakataetae ITM Cup, arā a Te Raki Paewhenua i tēnei wiki. He tautōhito, he pūkenga hoki a Luke McAlister i runga i te papa tākaro, engari kua parea ia ki rahaki. Kāore a McAlister i tohua ki roto i te kapa Ōpango. Ko te whakapae ia kei te hiahia ia ki te whakakore i tana kawenata ki te kapa o Te Raki Paewhenua kia wātea ia ki te haere ki Wīwī. Luke will be at training, our next training after the Otago game is on Saturday morning and he'll be at training and he's committed to being there. I puta taua whakatau i muri i te nohonga o McAlister ki te taha mō te kēmu tuatahi o te tau ki a Ōtākou. Ko te take kāore ia i haere ki te whakaharatau i te Rāhina. Hei tā McAlister ko te take ko te hauora o tana tamaiti. If I would say one thing, it's been disappointing that we've sort of had a sideshow out, you know, that's taken the focus away from that. Our guys are committed to that. Oh, we've got a job to do, we've got to get on with it and don't need to worry about things like that. E ai ki ētahi ko te take e hiahia ana a McAlister ki te wehe wawe i a Aotearoa, nō te hekenga ngākau kāore ia i whai wāhi ki te kapa Ōpango. Tino aroha taku rongo ake kāre ia i whai wā i roto i te kapa Ōpango. Koinā te taki i hoki mai ai ki Aotearoa, ahakoa i roto i Ingarangi e tākaro ana mō tērā o nā kapa i Ingarangi, koinā i Hoki mai ia i roto i a ia, pūmau ia ki te kapa Ōpango. Me te whakapono kāore he oranga kai tua mōna. E kore ia e whai wā i roto i tēnei tīma Ōpango tae ki te ipu whutupōro o te ao, nō reira ka aroha kē. Kāore ngā kaiwhakaako o te kapa i hiahia ki te kōrero ki a mātou mō te take nei. Heta Gardiner, Te Karere.